4-3 võit sulle, Sander. Milline... Ja, vot mehed, aga seekord läks siis nii, et Sander 4-3 võit sulle. On õige vastus ja Sander, sa oled finaalis. Aga sellele vaatamata, Sander, 3-2 võit täna sulle ja koroonavirus 2020 rändab Saaremaale Kuressaarde. Sander, on sul meeles, mis mõte sul esimesele peast läbi käis, kui ma sulle kevadel helistasin, ütlesin, et selline plaan nagu koroonavirus on? Üks on kindel võidumõte küll ja käinud läbi alguses, et lootsin, mulle tegelikult väga meeldivad sellised mälumängud nii öelda, siis ma tean, et praegu rohke tebelak viib Eesti mängu läbi ja siis ma vahel, kui ma nii vähe, kui ma sinna Saaremaale satun, siis ma vanaisega koos mängime ja arvame neid vastuseid seal ja siis see tekitas natukene sellise samasuguse tunde, et sealt võib midagi samasugust välja tulla sellest koroonakarikast ja õnneks me pidanud pettuma ja tuligi. Kas vanaisa koroonakarikat ka vaatas? Ta vist YouTube'iga veel nii sina peal ei ole, et ta küll teab, et ma võitsin, aga kahjuks ta, ma arvan, neid osasid nagu näinud ei ole. Nii, ja auhinnaks otsustasime jah, et sul metalli on sul kodus nii kui nii palju ilmselt, et siis mõtlesime, et raamaturiiulil midagi. No ma ei tea, kas Eesti Kuressaare mängijana nii palju seda metalli. Teise liiga võitsite, ei, esiliiga B võitsite ära, esiliiga võitsite ära. Esiliiga, mina siis ei olnud, kui esiliiga võidati. Okei, midagi on jah, seal mõned Saaremaa meistrivõistlusi karikad asjad. Aga ühes on käed, et need on vaja nüüd läbi töötada, et juhuks, kui kunagi peaks tulevikus koroonakarikas tagasi tulema põhjustel, mida me keegi ei soovi, et siis küsimused tulevad sealt. Jah, vabalt tegelikult Sander Seeman juba vabatahtlikuna tahtis järgmine aasta osaleda. Loodame mitte koroonakarika nime all, aga ta on ka meil siin tuntud mälumängur. Aga aitäh!